bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 21 di januari, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Janerey Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, mañan lo tin sentencia den caso Flamingo. Parlamentario y lider di PPA ta spera cu e veredicto aki pone un fin definitivo na e caso. Ademas, Fundacion pa Nos Muchanan tin e herment perfecto pa tur mayor y lidernan di grupo pa asina nos muchanan por goza di un dushi carnaval bou guia di e buki Carnival Safe. Tambe, Tetsuya Daniel Orchestra ta na Aruba pa asina esnan interesá por haya sa mas di e prestigioso universidatnan di Ivy League na Merka, kaminda por studia i ekspandé e konosementu den músika. I den internashonal, presidente di Mexico a ekspresá su deskontento ku e diskurso di presidente nobo di Merka Donald Trump, ya ku gran parti di e diskurso tin djaber ku Mexico. En konekshon ku Dia di Betico, Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes a kuminsá bishitá skolnan kaminda e mandatario tin e oportunidat di duna charla riba brida, lucha i logronan di Aruba su libertador Betico Croes. Un di e skol ku Prome Minister a bishitá ta Maria Goretti College. Awe mi a bishitá akinanan na Maria Goretti, klasnan 5A ku 5B, pa nos kombersá riba e Dia di Betico. Mi ta bisa ku e alumnonan ta bon prepará, nan tabata ta sa eigenlijk tur kos over di Betico, su bida, detayesnan hopi interesante, e lucha. Dus mi a konta un poko di loke ku ami sa di Betico, komo mi omo, komo padrino, komo tur loke ku el a logra pa Aruba. Tambe mi a test nan ku algun pregunta i nan por a hasi hopi pregunta tambe i nan a bai hopi mas den detaye di kosnan mas personal di Betico, kiko e tabata gusta kome, kiko tabata su koló faborito, etcetera. I mi ta kere ku importante ta ku e legado di Betico sigui biba den kurason di tur nos muchanan. Akinana mi ke gradisí Juffrouw Mirla i e dosentenan tambe di klas sinku ku sigur a prepará e muchanan bon pa pa di Betico, kiko tur Ta importante pa nan sa di Betico y manera como a bisa nan loke Betico lo tabata kier ta pa cada mucha sa cu nan por logra kico cu nan kier den bida chi si nan traha duro y cu amor grandi pa Aruba. Un danki a Kinana na Maria Goretti pa ricibi nos y tambe pa prepara e muchanan di tal forma cu djasabra awo nan tambe por celebra dia di Betico den gran forma. Y siguiendo cu recorido na scolnan rond di Aruba, Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes a bishita Colegio Conrado Coronel pa asina tur loke alumnonan a prepara pa Dia di Betico. Awe den cuadro di Dia di Betico mi a bishita scol Kinana Conrado Coronel den klasnan cinco, dos klas cinco, cu mi por a duna un charla di e bida di Betico, e logronan di Betico, e lucha di Betico. Mi a gradici meneer Frank y docentenan tambe pa a ya acompaña nos y a duna nos e oportunidad aki. Mi tin cu bisa cu e alumnonan ta hopi bon informa, nan conoce hopi detaye, so mi mes a haci nan varios pregunta y esey ta laga mi cu un satisfaccion grandi pasobra mi sa cu nos muchanan sa kico tur Betico a haci. I dikon tin un dia liber pa Betico? Dikon nos ta dediká asina tantu atenshon na dje? Esei ta importante pa nos laga komo legado na nos muchanan tur lokual ku Betico a nifiká pa nos, pa asina nan tambe por sigui karg'é. I e no ta djis pa nada, pero mi ta kombensí ku mas nos muchanan sa di Betico, mas nan sa kiko tur el a hasi i kon el a hasié, mi ta kombensí ku e lo ta un inspirashon pa nan i e por yuda nan tambe ora di tuma desishonnan importante den nan bida. Dia di Betico ta un dia pa nos reflekshoná, un dia pa nos selebrá, pero prinsipalmente un dia pa nos ta hopi orguyoso ku nos komo un pais chikito riba henter e mundu aki a konosé un gran lider, un gran estadista, un gran tata di e pais akinan ku a logra hopi. El a logra hopi ku, klaro, hopi lucha, hopi sodor ku sanger, pero prinsipalmente pa su amor pa Aruba i esei ta algu ku hopi di nos na Aruba ta kompartí. I mañan hues ta tuma su desishon final den e kaso Flamingo i esaki por determiná e futuro di Otmar Oduber den polítika. Despues di vários aña bibando den un situashon fastioso i mirando kon e kaso a desaroyá, e polítiko ta spera ku entre mañan mèrdia tur e episodio di kaso Flamingo por kaba. Ku tin hustisia, ku ku naturalmente mi ta verwagt ku e e veredikto lo ta uno Cu ta mustra hechosnan cu tin, hechonan ta cu nada robes a tuma lugar, Otmar no a tuma ni un florin, ni un cent, no tin ni un acusacion di niun hende, sino di un politico, un politico cu a wordo castiga pisa durante e ultimo eleccion cu a caba di pasa aki, cu un acusacion falso cu a wordo haci. Other than that, a cuminsa atrobe un caso enorme, grandi, casi Otmar ta e capo di caponan di mafia akinan na Aruba, cu tur sorto di acusacion a termina cu si mi tin cu wordo condena pasobra hendenan a haya trabou akinan mescos cu tur hende haya y manera e directornan a declara tambe, conforme tur regla. Si Otmar tin cu wordo condena pasobra cu el a otorga un cantidad di 1500 y pico cas, 1800 tereno pa cas, anto un di nan mi mester a corigi algo cu bay robes, corigi algo cu bay robes pa evita e rotzooi cu ta tuma lugar den DEP, pasobra durante 2 aña bo no a scucha un porkeria den DEP ora Otmar ta minister. Prome cu esey ta un desaster, despues di esey te awe ta un desaster, pero durante 2 aña na unda nan ta acusami di un tereno, mei di mas di 1500 tereno, 1800 tereno cu wordo na pasobra a corigi accion di un ambtenaar, anto bo ke condenami, anto so be it. Den parlamento, pafo di parlamento, unda cu Otmar ta, mi lo para pe principionan, cu semper m'a para pe, y e respet cu semper mi ta tin pe. Laga nos ta cla y raspa. Poder di Dios, tur cos ta bay positivo, mi ta sumamente upbeat, cu mi ta kere cu si di berdad y husticia, mañan nos no mira un veredicto, cu ta e realidad di loke a sucede. Kico a pasa den parlamento, bo constelacion anterior, atrobe no ta corecto. Atrobe e forma di hiba debate y decision pa perhudica un partido politico of un fraccion of un politico cu a wordo scogi door di pueblo di Aruba, mi ta kere ta algo sumamente robes. Tal un eleccion, pueblo tal sa exactamente kico ta e posicion di tur hende, baha un sosten den caso aki pa representa den parlamento di Aruba, tin leynan cu ta rigi, contrario na leynan cu ta rigi pa minister, cu si bo ta un sospechoso, bo no por un minister, sin embargo, ora bo ta sospechoso, bo ta parlamentario, si bo por ta parlamentario, atrobe ta keda na bon principio y kico ta loke e condena ta pa bo tuma un decision. Den pasado m'a bisele, a prohibi señor Sevinger, pero señora Marisol Lopez Tromp, cu ta 2 aña sospechoso den parlamento, sin ta a biaha tur e 2 añanan ey. Cu bo ta mira cu e forma di hiba politica no balansa ey y purbando di trompica otro politiconan, mi ta kere ta cos cu tin cu pasa pasa. Pa mi, emocionalmente, e ta algo hopi grandi, e ta 5 aña di, mi no ta bay bisa di inhusticia of di maltrato, pero e ta 5 aña di angustia cu a wordo hiba, cu mi persona a wordo perhudica enormemente. Atrobe, mi ta kere nos no ta adelanta kico ta pasa mañan. Y den otro conferencia, lider di fraccion di PPA den parlamento, Otmar Oduber, a reacciona riba e kiesverordening cu Aruba tin actualmente. E ta indica cu e kiesverordening no ta bon, ta bieu y ta discriminatorio. Sin embargo, na manera cu ta conta e votonan awe, y si Futuro y AVP forma, Aruba tambe tin un gobierno cu no ta carga mayoria di votadornan di pais Aruba. Biaha nos a reuni of nos a reuni cu, den caso aki, Censo y tambe Electorale Raad, caminda cu nos a constata cu hopi cos no ta bon. Y hopi biaha awor bisa cu ta awor constata cu no ta bon durante e eleccion, pero despues nos ta lubida riba dje y nos aki tuma lugar den ultimo eleccion tambe cu na pito di un proximo eleccion den parlamento ta purba trece cambio. Nos kiesverordening ta bieu. Nos kiesverordening no ta refleha loke e pueblo aki ta desea. E kiesverordening aki ta discriminatorio y no ta permiti ora un gobierno cay cu cualkier partido nobo por lanta y inscribi su mes. E ta prohibi den e caso aki. Algo cu ta discriminatorio pa cualkier organisacion cu kier lanta. E kiesverordening aki ta hasi cu partidonan cu a yega te na 2000 y pico voto, faltando algun 100 voto pa yega na un asiento, ta wordo saca completamente di resultado electoral. Tambe bek riba dje un bekinan. E kiesverordening aki ta hasi posibel cu partidonan politico ta wordo usa pa firma, caminda grandinan ta firma, partido grandi ta bay firma, yena firma, pa di forma ey bo tin 10, 11, 12 partido politico ta participa pa na final di dia, pasobra cu otro partidonan mas grandi a bin firma pe chikitonan, ta pone cu bo tin un cantidad di restzetelsnan ta bin. ku na mayoria di biaha dor di e kalkulashon ku tin den lei na e momentonan aki ta hasi ku e partidonan grandi ta haya mas zetel. I e ultimo elekshon ta un bibo ehèmpel di dje seis restzetel ku a keda for di e elekshon ultimo ku nos a mira. Si un miembro di parlamento mester ta esun ku ta haya mas tantu votonan si òf no? Un diskushon ku nos tin añasnan going on. Nos partido, den e kaso aki partido PPA ku ta wòrdu representá den su frakshon awe den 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 parlamento, a mustra riba e echo ku nos si ta kere den un proseso kaminda ku e kandidato ku ta postulá su mes ku ta haya mas voto t'e kandidato ku tin ku representá e votonan ei den Parlamento di Aruba. Nos kiesverordening no ta permití esei. Ke mende e momento pa papia riba nos kiesverordening ta awo, despues di un elekshon, i no laga e muri atrobe ku despues nada no ta pasa ku nele. Pakiko ta asina importante pa nos diskutí awe? Nos ta na vísfera di un formashon di gobièrnu. E gobièrnu Pa loke ta trata e formadornan ku a wòrdu nombrá, e dos partidonan ku a wòrdu nombrá, shonnan ora bo hasi un kalkulashon ta representá den e kaso aki 45% di e elektorado di Aruba. Ke men nos ta bai tin un gobièrnu, si en kaso ku e dos partidonan aki forma, ku no ta representá un mayoria di e komunidat aki. 25.226 hende a vota p'e dos partidonan aki, siendo ku 69.824 tabatin derecho di voto i 55.496 a ehersé su derecho di voto ku e reglanan ku sakando den e kaso aki e votonan no válido afó. Kwen bo ta papiando di ku un gobièrnu ku posibelmente ta bai sinta ku tabatin 55% di e komunidat aki ku no a vota, no a sostené e gobièrnu aki. Ta un gobièrnu di minoria pa motibo di e sistema di restzetelsnan ku nos tin akinan na Aruba. I ora nos bolbe televidente deb ta preparando pa e trekmentu di lòt pa kafel di karnaval. Tambe fada ta reakshoná riba e letranan di kantika den e último dianan ku no ta konsientisá nos hóbennan pa keda riba e bon kaminda. Nos ta bèk aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando isla cu tecnologia. Seitar semper innovando. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Resientemente Departamento di dip a anunsiá ku pueblo por a kuminsá yena e formulario pa asina haña oportunidat di risibí un kavel pa e parada di Karnaval 71. Den un entrevista ku Maritza Chiquito di Departamento di dip ta elaborá mas riba e kambio ku a wòrdu introdusí for di aña pasá komo tambe ki dia e trekmentu di lòt lo tuma lugar. Aña pasá nos a introdusí un maneho di karnaval, anto den dje eigenlijk e kambio di mas grandi tabata ta ku nos no ta publiká e nòmbernan, esei tabata e kambio di mas grandi. E dor ku tin privacy bescherming di e personanan nòmber, anto nos a bin ku introdukshon di esei. Anto esei ta bai keda vigente pa e aña aki. E forma di e saka e lotenan lo keda meskos tambe, no tin kambio pa ku esei. E ta keda openbaar tambe. Dus eseinan no tin kambio ku a wòrdu hasi na nan. Dus e úniko kambio di mas grandi pa e pueblo di Aruba ta keda e nòmbernan ku no ta bai wòrdu publiká. E forma di e loten ta keda meskos. E hendenan por bin sinta wak manera mi a splika kaba, pero loke mi kier splika ta ku na despues di e proseso, na momento ku e notaris hasi su prosesverbal, despues di esei ku nos risibí esei, e ora ei ku e ta vastgelegd, nos ta bai tuma kontakto ku e personanan ku a gana òf a haya un kar. Bo ta bai riba e website di dip.aw i nan bo ta download e formulario di 2025, kual ta hopi importante pa menshoná pasobra ku e formulario tin 2025 ariba dje. Dus no por entregá e formulario di 2024 mas, pasobra esei tambe ta wòrdu kontrolá. Anto despues di esei bo ta yena e formulario, bo ta pega un zegel, anto bo por bin tir'é den e buzon di dip. Tur mainta nos ta saka e buzonnan den orarionan di dip i e ta e buzon ta wòrdu pasá paden ora ku e bali sera abou kuator. Esei ta e momentonan ku e hendenan por bin i tira e e loadnan pa kavo. Tambe nos loting ta te dia 23 e hendenan por bin tera den e buzon. 23 di januari. 23 di januari 2025. Ku ta djaweps awo. Ku ta djaweps awo i nos ta planea pa saka e kabel djabièrnè awo 24 di januari 2025. Den e ultimo tempo mundialmente varios pais por a tuma nota cu awendia e canticanan ta influencia hopi nos muchanan. Algun di canticanan aki tin mal influencia y algun tin bon influencia. Den un entrevista cu Rolien Arends, trahador preventivo di fada, ta elabora mas riba e caso aki y con esaki ta na Aruba. Anto e ora den kuadro di esei nos tin un charla ku nos ta yama Influensia di Músika, ku spesífikamente nos ta pone kansionnan ku ta hopi konosí, hopi pegá, ku tin sea ta bisa duidelijk, por ehèmpel un marihuana, un ecstasy, un kokaina òf bo tin kantikanan ku otro nòmber ta wòrdu usá pa nan ta ilustrá e droga aki. Nos ta presentá esaki na nos muchanan ya kaba den skol básiko, pero den e richting ku Kon un kansion por tin influensia riba un persona? Kon ku loke ku hopi biaha bo ta bai wak òf bo ta skucha di e kantika, abo tambe ke bai hasi mesun kos. Anto einan nos ta purba di konsientisá nan ku si ta e beat bo ta gusta di e kantika, e ta oke pa bo gusta e beat, e ta e ta laga bo sinti dushi, laga bo sinti bon, pero bo mester tene kuenta kiko ta e mensahe ku nan ta tresiendo dilanti pa bo no bai ripití esaki. Bo no ta bai aktua den e forma ku e kantika ta bisando bo i bo no ta bai aktua den e forma ku por ta bo ta wak den e video ku a wòrdu kreá. Dus nos ta focus masha hopi mes riba loke ta norma i balornan i nos ta duna esaki ya kaba for di derde klas di skol básiko. Awor nos a komprendé ku na papiamentu tambe esaki ta biniendo hopi dilanti i e no ta bai kambia muchu e diferensia ku nos ta present'el na nos muchanan pasobra e ta un focus ku nos tin kaba. Atrobe, pa nos ta loke ta importante ta pa e komportashon di e hóbennan no bai na loke ku nan ta skucha i na loke ku nan ta bezig ta wak, pero e ta un parti ku fada por hasi. E otro banda bo tin e ora e parti di kas. Kon importante pa esnan ku ta kriando e hóbennan e muchanan aki pa focus hopi riba e norma i balornan. So fada por brinda e konseho, fada por duna informashon, pero nos so no por hasi tur kos tampoko. Nos nos bo tin mester e otro banda tambe pa e hóbennan por komprondé. Ki tipo di mensahe ta loke ku nan ta sigui eigenlijk? Kiko ta e konan positivo i e negativo ku bo mester tene kuenta ku nel? Nos sa ku tin e parti di lei, dus awor aki nan falta bisa wak den ki forma di nos parti nos por konsehá tambe. Esei ta algu ku fada nunka, pa ta hopi honesto, nunka ta algu ku nos a pensa riba djele. Nos focus hopi bia ta pa nos por kombersá ku e hóbennan. Sin kita afó naturalmente ora nos na charla nan adulto tambe esaki ta bin dilanti. Pero sigur e ta algo ku nos mester tene kuenta kuné. Si mi tin di bisa ora di charla, e bo no ta skucha hóbennan ta skucha radio asina hopi kompará ku un adulto. Nos hóbennan, si, nan ta hopi riba YouTube òf Spotify por ehèmpel, ta loke ku nan ta mas riba djele. I bo ta haña tòg e hóbennan ta gefa na juffrouw, mi sa ku esei ta algo ku nos no ta hasi, pero ami ta gusta beat, mi ta gusta style di e kantika. Dus tòg nos tin un gran parti di hóbennan ta hopi konsiente riba e parti aki. I atrobe preokupashon semper ta keda den esnan un tiki mas chikito, ku ku no por diferensiá e bon ku e malu. Pero e ta un punto atrobe pa pa radio emisoranan wak den ki forma tòg nos por mantenele un tiki mas nètjes, vooral pa esnan chikito. Komo adulto nos tur sa kiko ta bon kiko no, pero atrobe bo kuida esnan ku awoki ta bezig ku e parti desaroyo. Aruba ta den e temporada di Carnaval y Fundacion pa Nos Muchanan ta kere cu ta importante pa nos cuida nos muchanan durante e temporada aki. Nos tur sa cu nos muchanan gusta Carnaval y p'e motibo aki mes e fundacion a saca un buki cu tur tips necesario pa proteha nos muchanan durante di Carnaval. Aldrich Werleman tin e detayenan. Director di Fundacion pa Nos Muchanan Natasha Gilkes ta kere den un comunidad bon informa y cu ta enfoca mas riba e cuido di nos muchanan. P'esey mes, Fundacion pa Nos Muchanan tin un buki practico pa tur mayornan y lidernan di grupo di Carnaval. Recientemente a lansa un campaña nobo yama Carnival Safe cu dieshete punto di enfoke. E temporada di Carnaval ta den full swing y naturalmente nos muchanan tambe ta goza esaki. Y pa e motibo aki nos kier comparti algun tips practico pa mayornan pero tambe pa lidernan di grupo y cualkier otro adulto cu di un of otro forma ta responsabel pa nos muchanan durante e periodo di Carnaval. Recientemente nos a lansa un campaña nobo cu yama Carnaval Safe pa tur mucha y hoben. Anto parti di e campaña aki ta diescuater punto di concientisacion Dieskuater punto di enfoke, unda ku nos tin shete punto di enfoke ku ta dirigí na mayornan òf otro adulto ku ta responsabel pa mucha bou di diesdos aña. Tambe e fundashon a dirigí shete punto pa adultonan ku ta responsabel di nos muchanan ku ta bai karnaval. Pa esaki a traha un flyer speshal kaminda ta duna tur informashon di guia pa mayornan. E meta ta pa nos muchanan i hóbennan disfrutá di karnaval di un forma safe. I tambe nos tin shete punto di enfoke ku ta dirigí na adultonan ku ta responsabel pa nos hóbennan, nos tienersnan. Anto esaki ta e flyer. Anto aki riba por mira e shete puntonan di enfoke. Esaki ta pa tieners, anto esaki ta pa esnan ku ta responsabel pa muchanan chikitu. I di e forma aki nos kier tòg pa nos muchanan i nos hóbennan disfrutá di un dushi karnaval, pero naturalmente di un forma safe. Tambe Fundashon pa Nos Muchanan ta kere ku ta hopi importante pa adultonan mayor ta konsiente ku e mucha mas chikitu, dus e baby, no ta disfrutá di e karnaval i pa e no bira un situashon desagradabel, preferibelmente laga e muchanan di ménos ku sinku aña kas. Preferibel no laga muchanan chikito participa den parada, muy particular baby. Lastimamente esaki ta algo cu toch nos a mira a sosode entre otro na Fakel, pero e nos peticion ta na mayornan pa por fabor no laga muchanan chikito, especialmente babies, participa den parada. Loke nos ta conseha como Comision Vision Pedagogico Aruba ta muchanan di cinco aña bay ariba. Pa motibo ku e ora e ta mas konsiente tambe di kiko ta pasa rònt di djele. Na Fundashon pa Nos Muchanan nos tin un, via nos Facebook page, nos tin un album i den e album aki nos tin diferente informashon di sentronan di kuido di mucha ku ta ofresé kuido na muchanan durante diferente aktividatnan karnavalesko. Aldrich Warleman, Telenoticia. Mas aki rato, Museo Arkeológiko tin vários aktividat pa henter famia riba Dia di Batiko. Tambe Baranka Toastmaster ta introdusí algun kambio den e organisashon. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. E kooi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Djasabra awor, 25 di januari, lo ta dia di Betico. En konekshon ku esaki, Museo Arkeológiko Nashonal Aruba ta organisando vários aktividat pa e komunidat di Aruba. Den un entrevista ku Margarita Wever di Museo Arkeológiko ta elaborá kiko tur tin riba e dia di Betico, komo tambe ta hasi invitashon na e komunidat di Aruba. Wel, djasabra awo, dia di Betico, Museo Arkeológiko lo habri su portanan pa bishitantenan bin eksperensiá no solamente e eksposishonnan, pero lo tin aktividatnan èkstra pa grandi i chikito. Un lo ta e charla di nos arkeólogo Raimundo Dijkhoff tokante di e Santana Históriko di Santa Cruz 35. Esaki lo ta e promé charla den e siklo di tres Charlanan, pues no perdé. Lo tin oportunidat pa hasi pregunta, pa interkambiá ku e arkeólogo, e por bai mas den detayes. Dus esaki ta kuminsá djes unor di mainta. I tambe nos tin un tayer di e artista Joanne Kok Ridderstad, Ridderstap, ku lo duna un tayer pa grandi i chikito tambe di healing art. E ta un forma di arte neurográfiko ku ta pone bo bai den un estado mas trankilo i bueno e lo splika mas over di esei. Esei lo ta den dos tanda, dus dies or di mainta lo ta e promé i uno di merdia e di dos. Pues i e ta den forma di first come first serve, pues sea na ora pa bo ta sigurá di un kupo. E ta pidi un kontribushon di dies florin solamente pa persona, dus pa partisipá. Fuera di esei Lo aktivá un eksposishon nobo di e artista Velvet Zoe Ramos. E ta un artista ku ta biba na Aruba pero ku ta eksponé tantu lokal komo internashonal. Por ehèmpel na binti 21 el a representá Aruba na e Mykonos Bienal. Velvet lo tin un eksposishon ku ta yama Interlazado, Pasado Presente i e lo tin instalashonnan dinámiko, eventonan públiko interaktivo ku kual e lo pone e bishitantenan reflehá riba e metafora di e simia i e siklo di kresementu. Velvet ta esun ku pa e parti di arte kontemporaneo pa 2025 lo okupá e parti ei den e sala di eksposishon permanente i lo tin mas aktividatnan públiko rònt di e eksposishon hopi interesante aki. I museo tambe lo tin kuminda na benta. Chef Orlando di Chichi Catering lo bende dushi kuminda krioyo manera un kabritu stobá, un sopi karni, pastechi, etcetera. Dus esei tambe ta hopi atraktivo pa hendenan bin pasa un rato na Museo Arkeológiko. I e ful e museo lo ta habri dies or di mainta te tres or di atardi. Pues nos ta invita un y tur, bin cu bo famia, bin cu bo amigonan, pasa un rato placentero na Museo Arqueologico, Schelpstraat 42 y ya, pasa un dushi dia den cena familiar y sea inspira pa tur e exponan nobo y e tayer neurografico. Y den entrevista cu Michelle Brooks di Baranka Toastmasters, e ta elabora riba e cambio nobo cu a keda implementa. Tambe Michelle ta indica cu e Toastmaster t'ey pa yuda cualkier persona den e manera di papia. Aña pasa tabata un aña super, super spectacular pa e organisacion cu nos conoce como Toastmasters International. Toastmasters ta un organisacion global, ta internacional, tin casi mitar miyon di miembro rond di mundo y nos ta existi como un organisacion pa yuda hende mehora den nan manera di comunica, nan manera di papia den publico y tambe den nan liderazgo. Y aña pasa, especialmente como nos a celebra nos 100 aña, tabata algo sumamente bon, tabata un momento orguyoso pa nos como Toastmasters y mi mes ta miembro 8 aña, e luna aki mi ta celebrando 8 aña, dia 25 di januari, como miembro di Baranka Toastmasters Club y mi tin cu bisa cu un di e miho decision cu m'a tuma tabata pa mi bira miembro di e organization Toastmasters. Den aña 2020, ora tabata tin COVID, ningun di nos no por a sali for di cas. Esey kiermen cu nos no por a reuni en persona. Esey a rekeri pa nos busca otro manera pa nos por reuni cu otro y el a habri portanan pa miembronan rond di mundo cuminsa participa den online virtual meetings. Anto, cu esey, manera Baranka Toastmasters Club, Jamanota Toastmasters Club, University of Aruba Toastmasters Club y tambe Orua Toastmasters Club, cu tur ta aki na Aruba. Nos tabata online, esey kiermen cu nos por participa cu reunionnan pafo di Aruba, pero tambe nan por bira parti di nos reunion. Y asina nos por comparti, nos por share, nos por siña di otro y aunke cu nos mag di reuni hunto awor aki, toch nos a laga e hybrid meetings, keda den nos reunionnan pa nos miembronan cu ta afo. Nos tin miembro na Hulanda, nos tin miembro na Canada, miembronan na New York y den nos clubnan na Aruba mi kiermen y nos kier pa nan sigui parti, forma parti di nos reunionnan aki na Aruba. Nos vision ta semper pa crea un ambiente den nos clubnan unda nos por duna calidad di den reunion. Nos kier pa e personanan, si ta miembro of si ta bishitante, pasa un experiencia cu ta safe, unda nan ta sinti nan mes liber y habri pa nan por comunica, pa nan por papia. Nos reunionnan tin discursonan cu ta prepara, pero tambe tin discurso improvisa. Y tur hende ta haya un oportunidad pa nan por comparti. Tatsuya Daniel Orchestra na Aruba pa duna algun presentacion na publico y a la vez informa na tur cu ta interesa den musica di un orkesta. Ademas, ex-alumno di prestigioso Universidad di Ivy League ta conta nan experiencia studiando musica na miho institucion di Merca. Cu cooperacion di UNESCO, Aruba y varios otro instancia, a logra trece Tatsuya Daniel Orchestra pa un sesion unico na Aruba. E grupo aki a contacta Education USA como nan ta riba tour den Latinoamerica y den Caribe y nan a wak si toch tin un posibilidad pa bin Aruba y show nan talento y kico nan stima. We're on tour, the orchestra is on tour through Aruba as part of a bigger tour that we're doing through South America and the Caribbean in January, this January, visiting seven countries. Well, the orchestra as a whole is pretty big. It's about 170 people throughout the United States from Ivy League institutions. Currently, about five of us have come to Aruba for a to play some concerts and for some cultural exchange. Tin nan ta kedando un tiki mas largo pa wak tambe kico nos cultura ta brinda, cu ta aparte na kico nan ta conoce. But we're visiting more islands in the Caribbean. We've also visited Jamaica. We visited five countries in South America: Brazil, Bolivia, Peru, Ecuador, and Colombia. como un iniciativa di e orchestra cu nos kier promove cultural arts in education y tambe promove studiando afo cu no ta solamente den region exterior na Hulanda manera nos ta costuma cune pero tambe cu tin opcionnan na Merca. The goal of this particular tour was to create connections within Aruba in many different disciplines, not just musically and in terms of art, but in terms of other fields like STEM and other liberal arts and humanities. And so we definitely think we've, we've, we've got a lot of, we've achieved our mission of coming here to Aruba to create those connections, and we will definitely come back to strengthen those partnerships. Pa awo nos kier promove manera m'a bisa cultural and education, dus cu un iniciativa asina lo ta hopi great. Mi no sa si ooit nan ke bin back Aruba, pero nos semper ta welcome nan y nos ke siña tambe di kico muchanan of studiantenan ta haci afo den e rango di muziek. Y aki rato den internacional prome intercambio entre rehennan y prisoneronan palestino a termina y Marco Rubio awor ta tin un posicion diplomatico den administracion nobo di presidente Trump. Tur esaki y mas na caminda. Kon ta bai tur hende? Djadumingo awor riba Kanal 23 Isla TV lo bai pasa e repetishon di elekshonnan di Reina di Karnaval 2025. Asina ta no lubidá di sintonisá nos 12 or di mèrdia atraves di Kanal 23 Isla TV. With your eligible MasterCard debit, you can enjoy 6% cashback at supermarkets and 100% cashback on your third paid month of your Spotify monthly subscription. Valid with consumer debit. Enjoying life regardless of the day of the month? Priceless. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y den segmento internacional, gobierno di Mexico a reacciona riba e discurso di presidente Donald Trump, ya cu gran parti di e discurso tin di haber cu Mexico. Ademas, e prome intercambio entre liberacion di rehennan y prisoneronan palestino a conclui y ta preparando pa e di dos intercambio cu lo tuma lugar diasabra awo y lo libera cuatro rehen muhe. Y Marco Rubio a huramenta como secretario di Estado di Merca. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detaye. No están solos y nunca estarán solos. Este fue el mensaje que envió Claudia Sheinbaum, presidenta de México, y el secretario de Relaciones Exteriores de nuestro país, Juan Ramón de la Fuente, durante la conferencia mañanera que se realiza todos los días aquí ante medios de comunicación a todos los conacionales mexicanos que viven y trabajan en los Estados Unidos. De entrada, dijo que ante la eventual amenaza de Donald Trump de deportar a estos trabajadores migrantes, el gobierno de México responderá con programas de apoyo social a estos mexicanos que reingresen a nuestro país y por ello mismo habrá un bono de cerca de 2,000 pesos o algo así como cien dólares aproximadamente para que se trasladen a sus lugares de origen, además de incorporarlos a todos los programas del Seguro Social y del Bienestar del gobierno de México. También se ha dispuesto de más de 4.600 abogados, funcionarios y asesores legales en los 53 consulados de México en los Estados Unidos para brindarles información y ayuda legal en caso de que sean detenidos para una posterior deportación. Ahora bien, sobre los temas de que Donald Trump declararía a los grupos terroristas, a los cárteles de drogas mexicanos y de que a partir de ahora el Golfo de México será conocido en los Estados Unidos como el Golfo de América, se espera que la presidenta de México emita una declaración al respecto durante el transcurso de esta tarde o hasta el día de mañana que se lleve a cabo la próxima conferencia mañanera. Una liberación muy esperada, la que se ha producido este domingo. Estas tres mujeres han pasado uno de los cautiverios más largos de la historia, 471 días, y por eso, de momento, siguen ingresadas bajo monitoreo médico en este hospital de la periferia de Tel Aviv. Su familia nos ha contado que se encuentran sorprendentemente bien. Sin embargo, los palestinos han sido excarcelados mucho más tarde de lo previsto, no han salido de las cárceles hasta bien entrada la madrugada y además las celebraciones han sido reprimidas por la policía israelí. En cualquier caso, este primer canje da esperanzas para que este acuerdo vaya siguiendo la hoja de ruta y ya se esperan las próximas liberaciones para este siguiente sábado. Emily está con muy buen ánimo y en el camino hacia la recuperación. Como quizá vieron ayer por la noche, tiene un aspecto increíble. Está fuerte y resiliente. Hemos esperado mucho para conseguir este acuerdo y sin la ayuda de Trump no lo habríamos conseguido. De momento, las tres siguen ingresadas en este hospital de Tel Aviv a la espera de ser sometidas a varios chequeos médicos. Esto tomará algunos días hasta que completemos todos los exámenes necesarios y tratemos lo que encontremos. La excarcelación de los presos palestinos, en su mayoría mujeres y detenidos sin cargos, fue registrada con retraso y se vio afectada por la represión de las fuerzas de seguridad. Esperamos verlos pronto con nosotros. Nuestra alegría es incompleta por los mártires y la destrucción en Gaza. Son 44 años en prisión. Estoy preparando todo. Pero el triunfo de esta primera jornada de tregua da impulso a las siguientes 6 semanas de liberaciones. La Voz de América dialogó con exsecuestrados, quienes hace tiempo regresaron a su casa y nos narran sus peores recuerdos del cautiverio. Desde pesadillas, no dormir, no estar, escuchar un ruido, una moto o algo y saltar. Todo influye. Nuestra vida ha cambiado, somos otras personas y tenemos que conocernos a nosotros mismos. Y ya el siguiente canje se espera para el próximo sábado, cuando saldrán de Gaza 4 rehenes israelíes y de las cárceles israelíes varias decenas de presos palestinos. The yeas are 99, the nays are 0. The confirmation, the nomination of the great Senator Marco Rubio from the state of Florida is confirmed. It's a transformational moment. The United States, I think, is now, as President Trump pointed out last night, and I believe deeply, we are headed into a new era that I think will make the world a safer place. We have a president who yesterday, President Trump made clear in his inaugural speech that one of the primary goals of American foreign policies is the promotion of peace. Of course, peace through strength, peace and always without abandoning our values. But I think it's extraordinary that it's something that needs to be said and hasn't been said enough in recent memory. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, te mañan cu Dios ke. Cu inmenso tristeza den nos curason.